Birinciden хат жолдоого келдим. Я. Сурап. Бардын ошо дамымай келе жатканы. Әрине Қазақстанда оған дейін әлі алыс қой. Бізде мен жалпы осындай кешегі технологияларға да қарсымын. Және де гиптеуге қарсымын. Талап ететінім ол бәйтерек зымыран кешенін іске қосу қалай болса да. Егер қандай да бір кедергілер болса, ол сол кедергілерді бәріне халыққа айтып, сол енді менің бұл неткенім осындай сұрақ ешқандай не жоқ. Осы өз атында сондай сұрақ жолдаған. Прокурор Мырзак, мында келесіз. Маған бас тартып келді, мен уже сразу дейді. Не, это бесполезно. Смотри, ребят.